Asadong sahat dihatawan Jesus suri akka jami taudeng ninna mamandok akka sisianna dipoto hamudo haduan ma dapat pesta Paskah disima pasahaton anak ni jolmai asari paksilakon makpungu ma ucuwi akka situani malim do akka situani pangsui tukurung di situ malim nama koaksi kayapas lau mak tup manang bisuk dia pahinona manakuk Jesus to mamusai bana ladi dok nasida ma unang ma dipestai so tunggu na togopi alai uju di Betania Jesus di bagas nisi Simon na hulitoni nidapoton masada parapuan maibana mata guri-guri na marisi miyak na agasi tutu ima diusir hontuluna tagan mangan nasida magdidai akka sisian na sogo maruhan nasida akan nasi akan nidama magopo na yatong auginaris inian aga jalan ni Leon tunapogos umbotui Jesus ni nama mandok nasida puasa aksahan muna pogopuani aina ulido nabinahina itu au ai toktong do adong na pogos di tonga muna ale yang goau dang manotong di hamuna ai diusiot pe miyaki tudareke hingga nama bain ada pananomon do nasida di situ au situ tu do na hurokon tu hamu manang di dia dilihat poktibion di jami tahun sogot bagita naulion hata honon na do nang nabinahenna odeng kabi bagita na Lungi lau masada sian na 10 ai nama koak Judas Iskariot manopot akka situa ni malim mandok sadia ma lehonon muna tuau asau pasadi bana tuamu kebe 30 rupiah ma dibilang nasida tu jolona ola ni ima dilului rohana tiki halehetanna lau pasahaton alai di hari paghobasan pagjolo ni pesta Paskai idapotong sesian nama Jesus akan nama tu dia mapaturion nami diho panganan Paskai dipangido roham kabe di dogma lau mahamu tuhutai manopot sianu dok hamu matu ibana tonani gurui na dapot nema tikiku di homa au sorang lau mangan Paskai gap dohot sisi aku dungi di bege di bain akka sisi anima songona di dokon di Jesus tu nasida jadi Yehova sima panganon Paskai adong dumbot ari mangan maibana gap dohot sisi na 10 duai jadi nina mangan ni nasida nama situ tu do na hudokon tu di hamu sada sian hamu naing pasaton nau dongi maksa situ tu marohan nasida kabe di padok pe matu di bana dang datungawi Tuhan alai ni nama mangalusi iai narap dohot au manudukon tangan tu pagikawan ido na pasaton nau tong donian ujung ni anak ni jomai songona tak sugat hian ade magjia dohala na pasahaton anak di jomai tagonan unang masanga tubi bana tu hasianganon tungi ko masih Judas pagjehi di dokma da tungawi guru cari dok Jesu matu ibana hodo tutu jadi dinamangani nasida di hidat Jesus magoti di pasu-pasu ma di ponggo di jala di paglehon ma tua kasisiana hunhut ma di dok jalo hamu ma pangan hamu dagiku doon dungi di hidat ma panginuman di dok ma mauliate di leon matu nasida huhut ma di dok sude ma hamu manginum siani ayo muda gudoon muda pak padanani nani usiok nu mokop torop bain hasasani dosa ale hudok matu hamu naso tu pabe inu moku olat nion sian pagbeni hau angguri saat go di hari sokot di sima inu moku nai baru gap dohot hamu di rajau di damang jadi dong de dion nasida de puji-pujiani wak masa nasida lau tu dodok cetun di sima di dok Jesus tu nasida
Saluhut do hamu naing tagasip mida au dinasa bonginon. Aina tasurat do lebutok kuma pagmahani kay maksya maka biru nasa punguani. Alidung he hausian namate celowanakku mahamu tu kalia. Alai ni nasipetus mamangadu sibana agia sude nasida tagasip midaho angguau nasotu pa tagasip dungi didik jus mamandok ibana situtu do nahudok kontuha tuho tolu halido suara honon muau dinasa bonginon takan somak tahu dope madu dungi didok sipetus matu ibana nang pemati au kap dohoto dada suara honokuho losongoni do hatani sisiani dungi sahat ma Jesus kap dohot nasida tupuk laksada nama gua Getsemani jadi didok matua kasisiani hudul mahamu jolo dison saleleng disan au magtangiang dungi ditogion masih petus to anak disi Sebedius na duai dungi kami maksa situtu maibana jala bobonosan jadi didok matu nasida masa maksa situtu do hakku hingga mati do ison mahamu dungo kap doho tau dungi lau maibana saotik tu jolo dipatuk kap mabohina tutano magtangiang dinama aliamang namun natagwain salpuhon masih inumonon sianau hale tahi unang maguguto aku ohamdo dungi mulak baibana tuak kasisianna cala takpodom do nasida didapot jadi didokma tu si petus dan magogo hamu hape dungo kap doho tau nang gosang obas dungo mahamu cala magtangiang asa unang hamu bongot tu pangucunan ay nakikik donian todii alai kariru ia daging dungi lau maibana padua halihon magtangiang ninen nama aliamang moloso tagbain salpuon dai kon huinom say sahut malomoni waham dungi dinagoi ibana takpo do muse manasida didapot ay masedodok do salibon nasida jadi ditadikon manasida diulak kon ma lau magtangiang patolu halihon mandok hatau deng dungi didapoton mamuse akasisiana jadi didok matu nasida dadatan muda dope mudum dohot magadian nunga dapotik kinanuaing sahan anak dijolmai tu tangan ni pagdosa hehe mahamu lau mahita di nunga go napas hatonau maka tahoni dope ibana nunga go si Judas sadasian na 10 duai gap dohot torop halak akan nama podang jala maglubut-lubut sinogoni akasituani malim do situani bangsoi ali nunga di pabotohon parjehian pakinadaan tu nasida ali dokdo ia ina huuma ibana mai ima takop hamu asapito didapoto Jesus tidokma tabi dihoguru laustiuma aleni na Jesus mamandok imana magua tu sonangia dungi goma nasida didaluhon matangan nasida tu Jesus manakop ibana dungi adong masa dasian aka dongan ni Jesus mangaluhon tangan na disita mapurang ma ditapulhon ma tunaposo ni situani madim sahalak dibisikon mapinggol na jadi didok Jesus matibana pasag mapudami ay namanit tak pudang mago mabaino ni pudang ay nasotak bainau do digo hamangi do siandamang asari padiri dia usaunagi do bisian 12 halak lo bisian 12 loksa sugu-suguan alai songodia madisi saut hata ini surati namatok ikon masa do nasongoni ujui ma didok Jesus tu akan atokopi hira na do pakpana mundo hamu hehe mapodang jalan maglub-lub manakupau Ariagi do au nian hudon mangajari di bagas joko saodong ditakop hamu au alai nama sadusuri naun asa cupang hata ni akapanugiangi
Dongi ditadikon selalu sisiani baibana lau mabogus. Asadong ditakup nasida Jesus, ditakup ditogihon maibana tujolon situani malim si Kayapas, ay nung abunguri si akasi boto surat, go dipangituai alai sa mangihot do si Petrus, madaw-daw sado di alaman ni situani malimi, laos pongot maibana tu bagasan, laudul tu si erap dohot akan na poso, makti da ujung na. Alai yang go akas situani malim go disatok rapat godang, mangaluli panidangion gap-gap do Pak Jesus, natuk mambahni bana magutang hosa. Alai nang pehehe torop sitidangi gap-gap tang adong jupangsa. Alai pakpudi go madua halak didok halakon tak bayanau do mangalohai jogon di debata jala pacok-cokni sumuang di bagasan toluari. Tungi hehe masituani malimi madok tu ibana dangalusan munahina tidak kon nasida do pakko. Alai sai hohom doang go Jesus. Dungi dipakuli ke situani malimi maibana upatolon mahotu debata si pangurui asa dipabohotu kami manang natutu ho Kristus anak ni debata. Dungi didok Jesus matu ibana songona didok mi matutu alai hudok matu hamu olat nion ma idaun muna anak ni John mahi hudu di siamuni hagogoon jalago di atas opun ni langit kabe diri bako situan ni malima pakian nama dok nama ngalai debata do ibadah pola luluan do pesititangi nunga dibege hamu pangaliai nai behado di hamu dungi di idana sida mamangalusi magutang hosa maibana jadi tijuri nasida mabohina nadeba manopuk nadeba mangalisingi urut madok suriangi hami Kristus isedo nama bunuh ho. Alai nahudul doang si Petrus di alamani jadi didapoton sada pagapuan maibana madok doho dongan ni Jesus nasian Galileai jadi di soadaon ma di jolo nasida salutna nama daku boto na di dokmi dungi di nanaing haru aribana di ida pagapuan asing maibana di dok matuakan di sini odo sada dongan ni Jesus nasian Nasaret jadi diulahi maswadahon pola manolon tung suada tung nasohutadda do halaki alai dung satokin nari tidak potut akan najong-jong di sima si Petrus madok sitong tahe doho sada sian nasida ai pakuling mi do patada hoko tungi dipabuburahon madiri na doho uhut manolon-nolon tung nasarutada do halaki nina jadi pitok mata huak mamanuk jadi dingot si Petrus ma nahina tau di Jesus tu ibana tolu hali soada honon muau tagan somak tahuak dope maduk dongin lau masih Petrus tu balian tu matangis itu tu.